Cas tsis hum siab li los. Ntxhais, cas koj ne ua tib tug niag zoo koj, ntub iav li koj tsis yog koj tsis tsim txiaj los? Xyov niam, cas zoo li pheej tsis hum siab kiag ntshe mob kab phob xwb. Koj tus nws koj, koj tsis tsim txiaj xwb los mas yog koj tseem muaj me nyuam thiab mas. Koj twb tsis paub tias wb tsis muaj txiv, koj tseem tsis coj zoo es koj tseem mus ua li koj thiab wb yuav ua cas lawm? Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai os. Yog muaj me nyuam ces kuv muab koj txhub qhov ntuj kiag na. Ntxawm, koj mus ua peb hnub no ua neeg zoo no a? Niam, kuv mus tham hluas nkauj tsis kam tham kuv hluas nkauj muab kuv tso, hluas nkauj tias hluas nkauj tsis kam yuav kuv no. Ne ne ne, txoj me kev tsis mloog luag, luag muaj luag hluas nraug luag tsis thab nws. Kuv hais tias kom nws yuav dab laug ntxhais, nws tsis mloog kuv hais os. Hluas nkauj muab koj tso, hluas nkauj muaj hluas nraug tshaj koj na. Kav liam, tag kis kuv mam li mus saib dab laug tus ntxhais os na. Nws muab nws hluas nkauj muab kuv tso no, kav liam tsis ua cas, hluas nkauj muaj coob ces mam li mus tham dua, mam li mus saib dab laug tus ntxhais seb dab laug tus ntxhais puas kam yuav no ces mam li yuav dab laug tus ntxhais. Kav liam mog, nws tub txhob chim txhob ua qhov phem, kav tsij mus yuav dab laug tus ntxhais. Lawv ntshe lawv muaj lawv hluas nraug zoo zoo lawm ces thiaj peem no. Li ntawd kuv niam, ces tag kis kuv mus saib dab laug tus ntxhais lawm. Niam, los txiv neb los zaum ntawm no kuv nrog neb tham ob peb lo lus, kuv muaj ob peb lo lus yuav nrog neb tham na. Tub ntxawg, txiv nej txiv zaum koj twb tsis hu kuv los nrog koj tham cas zaum no koj niam hu kuv, hu koj txiv thiab. Niam, los zaum, zaum no kuv muaj lus nrog neb tham. Kuv txiv, los kuv nrog neb tham peb lo lus, los peb zaum, kuv muaj peb lo lus xav nrog neb tham. Muaj lus dab tsi tham me tub? Txiv thiab niam, kuv hu neb los nrog kuv xav nrog neb tham peb lo lus no. Neb ob tug ua niam ua txiv neb ho pom zoo hais tias kom kuv ua tub kuv mus saib dab laug tus ntxhais thiab mus tham dab laug tus ntxhais seb puas ho nyiam kuv coj los ua neb nyab no ces kuv hu neb los no ces kuv xav hais qhia rau neb hais tias tej zaum tag kis kuv yuav mus saib dab laug tus ntxhais thiab mus tham seb ho puas nyiam kuv thiab kuv ho yuav los ua neb nyab no. Li ntawd ces mus mas. Txiv thiab niam, yog neb hais li ntawd ces kuv twb ho npaj tau ces tej zaum kuv yuav mus saib dab laug tus ntxhais seb puas nyiam kuv li cas no kuv yuav coj los ua neb nyab. Tub ntxawg, hais li ntawd ces zoo siab koj txawm yuav mus ntag. Niam, hnub no kuv yuav mus saib dab laug tus ntxhais os. Tub ntxawg, yog li ces kuv nim kuv txog lub hnab. Ua li mas niam. Peb kev ncuav ntev ces ib tsam koj tshaib plab no tsis muaj kiab khw tsis tau kev mus txog teb os. Ua li os kuv niam thiab kuv txiv, ntawd ces na tub koj mus no ua tib zoo tham seb dab laug tus ntxhais puas nyiam koj no, nej thaum me me ces dab laug peb twb sib tham tias hnub koj loj tiav txiv, dab laug tus ntxhais loj tiav niam, nej sib nyiam los nej ho sib kawm ua neeg. Koj yog dab laug tus vauv, dab laug tus ntxhais koj niam tus nyab, zoo siab na mog, mus ho los me tub os. Li ntawd niam thiab txiv neb mam nyob kuv mus na, hnub puas kuv mam li los. Tub ntxawg, mus seb dab laug tus me ntxhais hais li cas mog. Tsuas los lawm. Li os niam thiab txiv, neb ob tug laus ces neb twb nyob twj ywm hauv tsev, kuv mus hnub puas mam li ho los na. Mus seb dab laug tus ntxhais hais li cas rau koj na mog. Nkauj Hmoob, cas koj niam siab phem luaj li, koj tseem muab kuv tso thiab, kuv yuav ua li cas? Mus thauj kuv niam qhov su noj tso, kuv yuav mam li mus thiab tsam ib pliag tsaus ntuj tsis txog dab laug lawm. Dab laug lawv puas nyob hauv tsev ne? Dab laug, nej puas nyob tsev? Tuaj los tsev. Nyob nej tsis caiv los? Tsis caiv los tsev. Los zaum tog. Tuaj mus lawm dab tsi os? Dab laug, tuaj no ces xav tuaj tham koj tus ntxhais thiab seb nws ho puas nyiam kuv yuav coj mus ua kuv poj niam no. Ua li ntawd los? Xyov nws tseem nyob ntawd tab xyov mus qhov twg lawm koj laus, mus xyuas seb koj tus ntxhais rau qhov twg no ces mus hais los, koj mus tus tub los tuaj xyuas nyob tuaj nrog tham ua si na, mus hais los seb. Me tub, muab koj lub hnab coj mus tso rau tom txaj tod, tas seb niag ntxhais rau qhov twg os. Es dab laug koj mus nrhiav seb os. No me Nkauj Iab mus rau twg kom nws los kuv nrog nws tham seb. Nyob tuaj tom tsev tsis muaj mob cas kaj. Puas tuaj los, puas los, los no ces kom los nkawd ho sib tham seb puas sib nyiam li cas. Ces kuv tus ntxhais yog tus no na, es koj ho nrog nyob seb ho puas nyiam puas raug siab cas, nyob sib tham seb kuv hais, yog nej cov hluas nej ho sib nyiam no los haj yam zoo mas na, ho tsis sib nyiam los kuj tsis ua cas na. Es koj ho nrog nws sib tham. Dab laug thiab niam dab laug, yog neb tus ntxhais twb ho los thiab ces hais rau neb thiab kuv coj nws wb mus ncig ua si tham ua si ib pliag wb mam li los na. Li ntawd no mas neb ho, ob tug me nyuam ho nyuam qhuav sib ntsib ces mus sib tham ib ntsis neb mam ho los na. Ces niam thiab txiv neb nyob mus si peb los. Mus ib ntsis neb los lawm. Peb ib pliag neb mam li los na. Hluas nkauj, koj npe hu cas? Kuv hu ua Iab no. Iab no los? Nej xeem Hmoob dab tsi ne? Hmoob Lauj los? Kuv hu ua Tub. Iab, dab tsi, koj puas tau muaj hluas nraug na? Tau muaj. Ntawd puas kam tus hlub no? Mas koj puas kam coj koj mus nrog kuv nyob na? Mus ua kuv niam lawv tus nyab. Li ntawd no. Yog muaj lawm ces twb tsis tuaj txhawb txog nej, twb tsis tuaj txog ntawm nej no, twb tsis tau muaj thiaj li tuaj nrhiav nej no. Tiag tiag tsis dag. Ntawd ces dab tsi, txhob dag kuv lawm, nrog kuv nyob yom. Tau koj lawm mas zoo siab tshaj li. Txog tsev lawm. Txog tsev. Txiv thiab niam, neb puas nyob tsev os? Kuv coj nyab los. Kuv twb mus ntev tsawv tau ob peb hnub no, cas tsis pom los thiab. Yog koj ob hnub no kuv sim mus xyuas soj puas yog tub coj nyab los los yog twg twg ne. Kuv cheb no, kuv cheb sub tawg cheb sub nrhav, cheb sab mob cheb sab nkeeg os, cheb vij sub cheb vij sw os, mus rau lub ceeb tiv kawg nce tsis no muag tsis pom txhob ais kuv tus nyab kuv tus tub no ntag. Coj nyab los. Coj nyab los los me nyab. txiv, tag no me tub twb coj me nyab los txog ces hlob lawv xyov puas tau paub ces koj yuav tau mus sab laj rau hlob thiab hlob cov tub es yuav tuaj nrog wb koom tes koom siab ntsws no rau lub xo rau dab laug los pob. Koj niam, zoo siab tub coj tau nyab los txog ces yog dab laug tus ntxhais ces kuv mam li mus hais dab hlob lawv seb puas muaj tus twg thov lawv ib tug ib ob tug mus rau xov rau dab laug es dab laug thiaj paub es dab laug thiaj tsis cem wb os. Koj niam, yog tias tub coj dab laug tus ntxhais los lawm ces ntshe yuav tau mus hais kwv hais tij hais hlob lawv seb thov lawv seb ib ob tug yuav mus qhia dab laug lawv, dab laug lawv thiaj tsis cem wb, yog wb tsis qhia lawv paub ces tsam hnub mus ua tshoob rau wb ces wb tsis paub hais ua li cas ces ntshe yuav mus hais hlob lawv seb puas muaj ib ob tug tub mus rau xov mus qhia dab laug lawv paub es hnub mus ua tshoob es thiaj tsis nyuaj, dab laug lawv thiaj tias wb yuav ces yuav tiag tiag thiab no koj niam. Yuav tau mus yawg koj txiv. Ob tug tub neb tuaj, neb tuaj zaum zaum sib tham me ntsis os. Ob tug tub, kuv kom neb tuaj no, kuv tus tub coj tus nyab los txog tsev lawm, tus tub ho tsis tau qhia dab laug lawv no, tsam lawv ho tsis paub ces lawv txhawj lawv tus ntxhais lawv nrhiav, lwm hnub peb mus xaus tshoob xaus kos ces lawv ho cem li cas, es thov neb pab mus rau xov es no qhia dab laug lawv, peb hnub tom ntej no peb mam li ho mus xaus tshoob xaus kos na. Ua li no, wb mam li ho mus qhia xov rau niam txiv tom ub kom lawv ho paub. Es koj mus neb mus qhia tias nej pab nrhiav ob tug me neeg ntsuas dej ntsuas txhuv tos peb no. Ua li. Ces mus neb ho los na mog. Mus neb ho los ob tug tub os. Koj laus, ua cas hnub i phooj ywg tub tuaj coj wb tus ntxhais mus ua si no cia li tsis pom los, yog ua cas ne, mus ua si lub twg? Koj yuav tau mus hais rau cov kwv tij seb coj mus lub twg as, nyuaj siab kawg as, mus tau ib hnub ib hmos no tsis pom los lawm. Ab, xyov li tiag, cas niag me tub ntawd coj niag ntxhais pais ces ho tsis pom los li thiab, xyov yog ob niag mus ua dab tsi thiab tiag. Tej ntxhais no ua tau nyuaj siab luaj ne. Pom Tus tub neb tuaj. Ntawm no puas yog Xaiv Kaus tsev ne? Yog kawg, los tsev. Nyob tsis caiv los? Tsis caiv los tsev. Tuaj kawg. Tsis caiv los tsev.